Caan ṭha caan sunglawi kan serpiak ṭhan tu kan Pathian hmasabik ah min thiang thangṭhat si ko seh. Zahan zan hna tlaihkhih hna hung um pah thawngpang hna hung chia ngai i cu bu ah tuzan ah minung hi zat kan chuak kho lunglawmh awk ngai si. I zeizong siseh law tutan ah Efesa kan cawnmi hi tuzan ah tlang dongh khawh kai zuam lai i kai laklawh deuh sual si le thaizan le zong kan peh te lai i thaizan le kipzan tu hin zumtu kan sunlawinak ding kong maw asiloah Jesuh Khrih rat ṭhannak kong maw tlawmpal tete fian khawh deuhnak dingin caan kan van lak te lai i Tahchunhnak ah biahalnak kan ton ngai tawnmi minung a thih tikah a thlarau khoika dah kal hei ti bantuk te van ah direct in a kai maw hei ti bantuk he lam a tlak hei ti bantuk biahalnak um tawn ngaimi tete kha tuzan zong ah tlawmpal ka chim lai i kan Bible caah hin biatak timi a um i biathli timi a um. Le biathli hi Paul nih a chim lengmang le biatak cu Biatak nakin hngalh a har deuhmi cu biathli a si. Le biathli timi cu ka chim cang bantukin biathli cu mizapi nih kan hngalh khawh ahcun biathli si ti lai lo cu. Le vancung pennak zong hi biathli a si. Mikip nih hngalh khawh a si lo. Le cucaah thaizan le kipzan hi Baibal nih biathli a kan Paul nih a hleice tein Paul nih biathli a ti lengmangmi pawl kha cuka lei hoih deuh vakin chim khawh a zuam te lai i tuzan zongah Paul nih biathli pakhat a chimmi kan chim chih te lai i le dal nganak zahan zan i ka chimmi caang khat in caang 20 tiang kha ka dolh ti lai lo i dal nga caang 20 le caang khat in dal ruk tiang kha dal ruk a dihlak detail deuh si lo tein a tlangpi ten chim ka zuam lai i Pathian ralthuam tling ti kha kan tlangpi siseh law dal hra sorry dal ruk caang hranak Pathian ralthuam tling timi kha mu ka van rel lai. A donghnak ah Bawipa he nan i pehtlaihnak thawng le a ṭhawnnak a nganmi thawngin nan thazaang cu ṭhawnter chin ko u. Khuachia hlennak kha nan doh khawh nakhnga Pathian nih an pekmi hna ralthuam vialte kha i hruk u. Zeicahtiah kan dohmi hna cu minung kha si loin vancung khua i ummi thlarau sual ṭhawnnak hna le uktu hna le nawlngeitu hna le hi a muimi chan lianngannak hna hi an si. Cucaah atu hin Pathian ralthuam kha i hruk u. Cun ni ṭhalo kha a hung phak tikah nan ral cu nan doh khawh hna lai i a donghnak tiang nan i tuk hnu zongah nan hmun ah cun fek tein nan dir kho lai. A bia thlaw chuah cangmi thar kan rel ṭhan tikah kan dihlak caah Bawipa nih thar thlaw kan chuahpiak seh. Thlarau ralthuam tling ti si lo si le Pathian ralthuam tling ti ka si lai i ral dohnak kong ka van chim hlan te ah Efesa hi ka donghnak deuh si lai caah a zan khatnak hi ka chim min ka hong kir lai i Bible ca kan rel tikah hin a chung bia kan luhpi hlan te ah biahmaiṭhi te khan rel selaw a kan fiannak ah bawmtu si lai tiah ka chim bantuk khan Efesa an i ai tinh bik mi kha donghnak zan si caah biahmaiṭhi donghnak tlang ka van rel ṭhan ta lai. Le Efesa nih hin Efesa cakuat nih hin ai tinh bik mi cu vulei ser hlan te hin Pathian nih hin ai tinh ciami a pale ning um i cu ai tinhmi cu zeidah a si tiah cun ai tinhmi caan a phak tikah sermi thil vialte hi hmunkhat ah a pumh dih te hna lai i uknak a dirh lai i cu uknak zong cu Jesuh Khrih uknak pakhat lawng si cang lai i American uknak um lai lo, Kawlram uknak a chia tuk e ti um lai lo, Malaysia uknak cu an pilik an sual tuk e ti um ti lai lo le uknak vialte hi vulei uknak kan timi vialte hi a dih dih lai i van i ummi siseh vulei i ummi siseh hmun khat ah a pumh dih lai i zungzal ah uktu ding cu Jesuh Khrih si lai ti Pathian min thangṭhat siseh. Thaizan ah ka peh te lai i mah cu dih cun cu uknak chung i a rak i tel kho ding cun Pathian nih hin planning lam a rak sial ning cu ti hin si ti vulei a ser hlan tein cu Jesuh Khrih chungah a um i Jesuh Khrih a hrin ṭhanmi a si i Jesuh Khrih a zummi paoh cu zungzal cu Jesuh Khrih uknak i hrawm ve ding cun vulei a ser hlan tein Jesuh Khrih cu Pathian nih a rak thim ciami le a khaukhih ciami le A thisen cu a zummi vialte hna caah sual ngaihthiamnak ding caah vawlei ser hlan tein Pathian nih Jesuh le a thisen cu a rak cohlan cangmi a si ti kha Efesa nih fianter a duh bikmi si. Cu a fianter duhnak ah cun hmelchunhnak hmanthlak kan ti lai cu ti. Khrih le Khrihfabu kong cu hmanthlaknak tampi in a langhter ti kha oh mah kha chung khan biahmaiṭhi paragraph pahnih kha donghnak te ka van rel lai. Pathian mi Bawi Khrih chung i a ummi pumkhat an sinak langhternak caah hin okha Judah um lo Jentail um lo Jesuh Khrih chungah a ummi vialte cu pumkhat uknak pakhat zumhnak pakhat thlarau pakhat baptisma pakhat kha ruahchannak pakhat bawi pakhat tangah chungkhar pakhat chungah Jesuh Khrih ahcun pakhat kan sinak langhternak dingah hin ti hmanthlak tampi a hman ee ti kha Efesa nih chimmi si. Cu a hmanmi hmanthlak chungah cun kha Pathian mi Pathian mi Bawi Khrih chung i a ummi pumkhat an sinak langhternak caah hin hmanthlak bia a phunphun a hman hna. Khrihfabu cu pum a si i a lu cu Khrih a si. Kha. Khrih le Khrihfabu kong a chim tikah Khrihfabu cu kha pum a si ahcun Khrih cu a lu a si a ti. Khrihfabu cu pum a si i a lu cu Khrih a si. Khrihfabu cu inn a si i Khrih cu a innkil lung a si a ti. Khrihfabu cu nupi a si i Khrih cu a va a si a ti. Pathian vel Khrih chung in a langmi nih a langmi nih hin ruahnak sangpi a phakter i cu mit cun zeizong vialte hi a zoh i a conh ti. Le Efesa cauk a dihlak kan conhnak ding le a tlang kan kawmnak ding le a surlu kan ti lai maw, a keng ruang ruh kan ti lai maw, a chungmuru kan ti lai maw, a funtom dihtu thil pakhat cu Khrih ah cun Judah um lo, Jentail um lo, cuarpar tan um lo, tan lo um lo, a zummi vialte kha Khrih ah cun pum khat, baptisma pakhat, zumhnak pakhat, uknak pakhat ai hrawm dihmi kan si ti kha hmanthlak tampi hin a langhter ee ti. Oh, mah kha selaw mah cu bak cun Khrihfabu cu Khrih le Khrihfabu hi Adam cu a ra lai dingmi hmanthlak a si caah zeitindah Khrih le Khrihfabu kong kha nu le va he a tahchunh timi te kha Efesa dal nga ca 20 le cang khatnak kan lut lai. Nu le va kong a ti mu. Le nu le va kong a ti tikah hin kan van chim dingmi cu tu ka chim cang bantukin nu le va kong a ti tikah hin nu le va kan i ṭhitnak lawng hi a si lo dakaw. Hi nih hin a langhter taktak mi cu Khrihfabu cu nu a si i a va ding cu Khrih a si. Cucaah Khrihfabu cu ham Jesuh Khrih nupi si dingah a ham ciami a mo a si. Pathian min thangṭhat siseh. Le zarhpi zing ah khan ka sermon mi khan tlawmpal ka chim i Bible ah hin nu pali a lang. Tawi ka va chim ta lai. Bible i nu hmasa bik cu Evi si. Bible i nu hmasa bik cu Evi a si i Evi cu khoika in dah ser a si? Zei ding in dah ser a si? Zei tuah ding in dah ser a si? Tiah cun Pathian nih Adam a ser i sermi thil vialte cungah nawlneih khawhnak uknak a pek i cucaah sermi thil vialte a uktu ding cu Adam a si. Cu Adam cu Jesuh hmanthlak a si ti kha kan van philh lai lo ka ti kha mu. Ti si ahcun zeizong vialte sermi vialte a uktu ding le nawl nei sermi thil vialte cungah nawl a neitu ding cu pa Adam kha a si. A ti. Hebru dal hnihnak ah zeitindah a chim tiah cun cang nganak ah kan chimmi vawlei thar kong a ti mu kan chimmi vawlei thar kong vancung uknak kong ah cun a ti chim duhmi si Pathian nih hin vancungmi hna hi a ti Pathian mi Pathian nih hin vancungmi hna hi vulei uktu si dingah a ser bal hna lo ti Pathian nih vancungmi hna hi vulei uktu si dingah a ser bal hna lo i Pathian uknak tangah a um i Ria Pathian rian a ṭuantu dingah a sermi hna an si a ti vancungmi hi mu. Sihmanhsehlaw Adam cu minung cu ti cu mi hmasa bik cu ukmi si loin sermi thil vialte uktu dingah Adam kha a ser caah minung hi vancungmi nak hmanh in sang deuh ah chiah a rak sinak cu ukmi si loin uktu si dingah a ser caah a si ti. Pathian min thangṭhat siseh. Le sermi thil vialte uk khawhnak kha Pathian nih Adam sinah a pek. Sihmanhsehlaw a ṭha ngaimi cu zeidah si tiah cun lo. Adam mipa pakhat nih zeizong vialte a uk dih i zeizong vialte cungah nawl a nei i amah lawng nih a uk hi a ṭha lo e a ti caah ti. Amah lawng nih a uk hi a ṭha lo e a ti caah Adam nih nawlneihnak a neihmi vialte, uknak a neihmi vialte ai hrawm ve dingin a hrawmpitu dingah Adam cu Pathian nih thu hluahmah in a iter i cu ahcun a hnak ruh a lak i Adam chungin a hnak ruh a lak i amah muisam keng bakmi Evi a serpiak ti. Le hi atu ka chim bantuk a tang ka van chim ṭhan te lai i Paul nih biathli a ti caah mu. Evi le Adam hi biathli si cu. Zei biathli ti cun Khrih le Khrihfabu kong, Khrih uknak le Khrih uknak ai hrawmtu ding, nupi ṭhitu pa tlangval Jesuh le a ṭhit laimi ngaknu kong Adam bak hin a rak thok cangmi a si ti. Le cuti si ahcun Evi cu Adam kha a hngilhter le timi kha mu thlarau biathli a si ti kan hngalh lo sual ahcun Evi le Adam tuanbia kan kong kan rel tikah hin tuanbia sawhsawh minung thawhkehnak sawhsawh ah kan ruah tawn caah sullam a nei deuh tawn lo i ka van fiang khawhnak hai tin ka van chim lai. Adam kha Pathian nih thu hluahman a hngilhter timi kha mu. A Hebrew holh le a original holh zong ah hin Mirang holh ah khin a deep sleep ti a hman i kan lai holh ah khin zeihmanh hngalh loin thu hluahmah in a timi khi atu kan i hngilh sawsawh khi si lo cu a thak ti si mu. Ka fiang khawh nak kha mu. Adam kha Jesuh hmanthlak sin ka chim te lai caah hiti taksa hngilh sawh kha cu van thuak law zeitluk mitku thut hmanh ah hnak ruh lakah i ṭhak lo phung um lo cu. Le Adam kha a ihter i a hnak ruh in a nupi a ser piak a ti le mah cu bak cun Adam sin a pek samu. Adam nih a zoh i nikhatnak in ninganak tiang Adam nih a rak uk tawnmi saram vialte siseh Eden dum ah Evi chuah hlan mu nikhatnak in ninganak tiang i a sermi vialte a rak uk tawnmi ah khan Adam muisam keng pakhat an rak um lo. Sihmanhsehlaw Adam cu a hngilhter i a hnakrun a nupi a serpiak tikah Adam sinah a pek i Adam nih a chimmi cu Evi ti hi Adam nih a sakmi si mu. Nikhatnak in ninganak tiang ka rak uk tawnmi saram a sermi tiangah khan keimah muisam kengmi pakhat an rak um lo ti. Atu bak hi cu si mu. Atu hi cu ka ruh in lakmi ruh, ka sa in lakmi sa, keimah muisam keng, keimah chungchuak a si caah nu tiah min ka sak lai a ti. Le Evi ti hi Adam nih min a sakmi si i cu Evi nih cun zeidah ai hrawm colh tiah cun Adam chung in a chuakmi a si caah Adam nih a neihmi vialte nawl neihnak vialte zong kha Pathian nih Adam sin a rak pekmi sermi thil vialte uk khawhnak kha Evi nih ai hrawm colh caah Evi cu uktu si loin a uk Adam uknak ai hrawmtu dingah a sermi si ti. Cuti si cun Adam cu Jesuh Khrih hmanthlak, Evi cu Khrihfabu hmanthlak a si caah nang le kei hi Jesuh Khrih hnak i a luangmi thisen in kan sual vialte ngaihthiam i a zummi paoh cu Adam hmasa nupi cu Adam chungin lak a si i Adam hmasa nupi cu Adam nak ruh in serpiak a si bantukin Adam hmadung Jesuh zong Pathian nih vailamtahnak ah a thah lai i a hnak luangmi thisen in an sual a ṭawimi vialte cu Jesuh Khrih chungin a chuakmi kan si caah Jesuh Khrih nupi si dingin le Jesuh uknak i hrawm dingin vulei ser hlan te hin Bawipa nih a rak timhtuah cangmi si ti Pathian min thangṭhat si ko seh. Ka ruah tawn i nu ka si lo hi kai lawm tuk ka ti tawn i kan hawipa nih ziah hme nu na si lo hi tluk cun nai lawmh le ti le ningzah ka nei tuk le nu si hi ka celh bak la lo ka ti le a zei thlan a celh la lo ka ti le ka hei ruah tawn maw ka chim ngai lo. Zeitluk i kan i uar i nungak tlangval kan si zongah ti pa nih an kan ṭhit hlan ahcun nu kha kan in ṭhit hna hlan ahcun na tlangval pa an inn kha ka inn ti khawh si lo. Nan inn ti hau. A nu le a pa kha na nu le na pa ti hau. A kan i uar ko le hei ti hrawk hna khin maw kan inn va ti colh ve lai chih. An in ṭhit hlan ah khan kan inn ti khawh si lo cu. Cucu ningzah kha nei le ti ka hei chim duhmi cu kan tlangval hna nih inn ṭha an nei. A saknak ah tlakrawh pakhat zong kan thawh lo. An van kan ṭhit bak khin pahnih an si ti lo pakhat an sak an van ti le an van kan ṭhit bak khin dah an ṭhit hlan ni hi ni nan inn na timi kha ka inn ti ve ho cu. Ka celh lo cem ning cu ka ti. Va van neih a thaizing van thawh bak. Nan vok ti tawnmi kan vok van ti ve ning. An inn saknak zong i pa zong ai tel lomi kan inn van ti colh ding le na nu na pa ti tawnmi ka nu ka pa ti van auh ding khi ka celh bak la lo ka ti le kan hawinu nih chim lengmang hlah kan rak cin cia ve cu te ti. Nu nu sinak kha mu hei dol khai sim duhmi cu nu kha cu Khrihfabu hmelchunhnak si cu. Cucu nu nih nan ṭuanmi pakhat zong ai tel lomi, nan sakmi inn zong a si bak lomi, na vapa le nih an rak neih ciami vialte kha na vapa nih an ṭhitmi bakin pumkhat nan si cang caah ka inn na ti khawhnak le ka nu le ka pa na ti khawh venak cu na ṭuan ruangah si lo, zeidang ruangah si lo, na vapa nih an ṭhit bak ah khan pumkhat na si caah Adam nih a neihmi nawlneihnak le thluachuah vialte te ko sih, uknak vialte cu Evi nih ai hrawm bantuk hin Jesuh Khrih nih amah a simi zumtu a kan ṭhit bak hin Jesuh Khrih nih a neihmi sunparnak vialte khi kan ta a si ve colh a timi si. Pathian min thang si ko seh. Cucu to Adam le Evi ah hin thlarau biathli a um ee a timi si cu. Ha. Cucaah cun ka chim lengmang mi cu Khrihfa kan si hi zeitluk in a sunlawi tiah cun chungkhar kan dirh bak hin dawh Bible ca ning te bak hin te zei bantuk miphun vialte zong nih hin ṭhitumnak an sunlawih cio cu mu. Zei bantuk miphun vialte zong nih ṭhitumnak hi an sunlawih cio nain Khrihfa ṭhitumnak a sunglawi hlei khun ka tinak cu Pathian bak nih mipa le minu a rak sernak le Pathian nih ai tinhmi vialte kha i ṭhitumnak in langhter a rak timhnak biathli hi khoika ṭhitumnak biaknak dang nih chim khawh si lo cu. Cucaah ka van chim duhmi te cu cu Adam le Evi cu Khrih le Khrihfabu hmanthlak an si bantuk tein a ti cu. Khrihfa nih chungkhar kan dirh tikah kan philh bak lo dingmi cu pa hi zei hmanthlak dah a si, nu hi zei hmanthlak dah a si ti kha nan philh lai lo aw a timi si. Ha ka van peh lai kha. 21nak Khrih nan upat ruangah pakhat le pakhat i nawl thiam u. Kha a nolh lai. Khrih nan upat ruangah zeiti pakhat le pakhat i nawl thiam u. Nu nih pa nawl thiam seh ti si lo cu. Pa nih nu nawl thiam seh ti si lo cu. Khrihfa nun ah ka chim lengmang mi cu Jesuh Khrih kan rak biak hlan Khrihfa kan rak si hlan ah oh nupi le darkhuang cu cumh phung si hei ti bantuk, nupi chia le hruang chia cu thlen kel si hei ti bantuk ke kan lai fim khi ti tampi rak um cu. Khaka zei kan ti atu ka chimmi Khrihfa cawnpiaknak kan rak hngalh hlan a si. Cuti a si ahcun zei ti ngai lo, Khrih nan upat ruangah a ti cu pakhat le pakhat kha i nawl thiam u law. Pathian min thangṭhat siseh. Kha pe lai. Nupi hna, Bawipa tang i nan i dor bantukin nan vale tangah i dor u. Pathian min thangṭhat siseh. Nupi le hna ti hi mu. Khrihfabu i a lu cu Khrih a si. Khrihfabu cungah nawl a nei cemtu ding cu Khrihfa upa a si lo, pastor a si lo. Khrihfabu cung i nawl a neitu a lu cu Khrih a si ti. Cucaah cun kan theih dingmi cu ti, nupi le hna zong nih a ti, nan vale hi Jesuh Khrih hmuhsaktu a si ti hngal u law ti cu. Na nupi hna Bawipa tang i nan i dor bantuk hin nan vale tangah i dor u. Pathian min thangṭhat siseh. Khrihfa nu kan i nomh kan i dawh cemnak hi kan hnipuan si lo. A paw tharmi lai thuam nai thawmnak si lo cu. Khrihfa nu kan i dawh cemnak cu ti. Khrihfa chungkhar in dirmi Khrihfa nu kan i dawh cemnak cu va le tangah kan i dor i va le kan upat hna nak hi Khrihfa nu a simi kan thuam kan thil thuam lakah ai dawh cemmi cu a si. Pathian min thangṭhat siseh. Kannih Lainu hi va le santlaih lonak mi sin i chim khi fim ah kan ruah tawn. Khikhi a poi taktak ka timi si. Cucaah zeiti na va santlaih lonak kha mi sinah tampi na va chim ahcun nangmah le nangmah nai mualphoh si. Na va bak kha nangmah nih na upat lo ahcun na fale kha upat ding ah ruahchan hlah. Nangmah hmanh nih pei na upat lo cu a timi si. Na pa hi cu tihi kan hmang tuk lai. Reverend Ca Kung nih chimmi ka philh khawh lomi cu nu hi cu ti khual kan van tlawng le kan hong tlung le zan kan van ih bak hin tlun zan zong ah hin zeidang bia chim lo hin kan nu le that lo nak lo te hi nu se khal an chim le na nu hi ca pa nih si pa nih an kan ti ti na um le um lo hi a ka thleidan tuk an ti ti a sau zong kan dampi ti lai le cu do ve ko kan van ti ah khin na thei lo le si an van kan ti le an ban te an van kan thlin i khat lei an khat lei te an kan cal te an van mua i i pa i maw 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 an ti lengmang ah zinglei na zi pahnih hrawng cun patri a tum lo deuh kan thluak cheu thum cheu hi cu an hui viar la zingka thaw hin nu le he maw chiat peng an hau ko ti Amah chim ning te cun kha bantuk kha khiang thong chung pung an si ti. Tuah hman. Khrihfabu nih kan dirh dingmi Khrih nih kan dirh dingmi ti. Evi le Adam cu Khrih le Khrihfabu hmanthlak a si bantukin kanmah nuva kha dawh Khrih le Khrihfabu cu zeidah a si ti kha chungkhar i a dirhtu ding cu kan si cu. Pathian min thangṭhat siseh. Kha cucaah zeitin nupi hna ti cu Bawipa tang i nan i dor bantukin ti cu nan vale tangah i dor u. Khrih nih Khrihfabu cungah nawl a ngeih bantukin vale zong nih an nupi le cungah nawl an ngei ve. Khrih hrimhrim cu Khrihfa Khrihfabu khamhtu a si. Khrihfabu cu a pum kha a si. Adam nih amah a pum ai dawt tluk te cun a nupi Evi a dawt le a ngaingai te ti ahcun Evi dawh sual a tlu hmasa mi si cu. Adam thei ei hmasa lo cu. Adam nih thei a ei hmasa a ei hmasa lo Evi nih ei hmasa hnu ah kha ei ve ti a pek i zei ruangah dah Adam nih hi thingthei hi ka ei ahcun ka thi lai ka pa Pathian he kan i ṭhen lai ti hi a hngalh tuk. Zei ruangah dah a ei ve? A ruin lakmi ruahsan lakmi sa a nupi nih ei cang caah Evi le Pathian an i ṭhen cang. Adam nih a ei lo ahcun a ti. Adam nih a ei lo ahcun a ruin lakmi ruahsan lakmi sa amah muisam a kengmi Evi he zungzal an i ṭhen lai. A ei ve ahcun a pa he an i ṭhen bak lai. Cucu a hngalh ko na bu te cun zei ruangah dah Evi sual cu ai hrawm tiah cun a ti. Evi sual ai hrawm lo ahcun a ruh in lakmi ruh a sa an lakmi sa amah muisam a kengmi he zungzal an i ṭhen lai caah Evi he zungzal ṭhen a sian lo caah Adam nih a pa a si bakmi le a nawl neihnak vialte cu kaltak in a nupi a dawt caah a nupi he pum khat an si. Pathian min thangṭhat siseh. Cucaah Adam cu Jesuh hmanthlak a si caah a timi si. Zei ruangah dah Jesuh nih van sunparnak a kaltak? Zei ruangah dah a pa Pathian kaltak in nangmah le keimah sual ahcun pumkhat ai can i a nupi a si dingmi nangmah le keimah sual cu ai hrawmh tiah cun van sunparnak a kaltak lo i a pa Pathian a kaltak lo i na sual le ka sual ai hrawmh lo i Jesuh he pumkhat kan si lo ahcun amah Jesuh muisam keng in sermi minung le zungzal kan i ṭhen lai caah Adam zong nih a nupi he zungzal ṭhen a sian lo caah a pa Pathian kaltak in a nupi he pumkhat an si bantukin Jesuh zong nih nangmah le keimah he ṭhen a sian lo caah a pa Pathian kaltak in nangmah le keimah sual cu ai hrawm i Jesuh ahcun pumkhat kan si. Pathian min thangṭhat siseh. Cucaah cun dawh ti cu pa nih a nu le a pa a kaltak lai i a nupi he pumkhat an si lai ti cu. Hi ka chim lengmang. Thlarau biathli a chimmi kan fiang ti lo le i ṭhit um ni paoh ah kan chim le pastor te nih kan in ti hna le pahnih an si ti lo pakhat an si cang kan ti le pa nih a nu le pa kaltak a nupi he pumkhat an si lai ti le amen kan ti le puai a dih bak le pa nih kan kaltak ṭung lo. Nu tu nih pei a nu le pa cu a kaltak le pa sinah cun kan chiah ko cu. Cucu zeidah a chim tiah cun Adam kha pa hmasa bik Baibal nih pa timi Adam nih a nupi a dawt caah a pa Pathian a kaltak i a nupi sual ai hrawmh bakin Adam le a pa Pathian an i ṭhen. Jesuh nih nangmah le keimah sual a phurh i Gethsemane dum ah thla a cam i nangmah le keimah sual ah pumkhat sinah ai hrawm i vailam ah a phak bakin ka Pathian, ka Pathian, zeicahdah na ka kaltak? Adam hmasa kha a pa Pathian nih zeitik ah dah kaltak? A nupi sual ai hrawm tikah. Jesuh Khrih cu zeitik ah dah a pa Pathian nih kaltak? Mi vialte kan sual ai hrawm i nangmah le keimah a awi vailam i a thih bakin a pa Pathian nih khan a kaltak ve e ti. Cucaah Adam cu Jesuh hmanthlak a si i Adam zong nih a nupi a dawt i amah pum ai dawt tluk tein a nupi a dawt i pumkhat an si bantukin pa zong nih a nupi cu amah ai dawt tluk tein a dawt lai i pumkhat an si kha a philh hrimhrim lai lo. Pathian min thang si ko seh. Nu nih a theih bak dingmi cu ti kha Khrihfa chungkhar kan si caah nupi hna Bawipa tang i nan i dor bantukin nan vale tangah i dor u. Khrih nih Khrihfabu cungah nawl a ngeih bantukin vale zong nih an nupile cungah nawl an ngei ve. Khrih hrimhrim cu Khrihfabu khamhtu a si i Khrihfabu cu a pum cu a si. Ca pakhat ka relmi te ah ka philh khawh lomi te cu kum 60 ai ummi kum 60 an i umnak anmah kum kum 80 leng a si hnuah nu chungkhar an dirhnak kum 60 tlinnak kha anniversary puai an tuah ti si. Cu ahcun an tuanbia an tialmi ah hin kum 60 an i um chungah hin cu hna nuva hi voi khat hmanh an si bal lo ti si. Kum 60 i um i voi khat hmanh sik bal lo cu khuaruahhar taktak si caah khan an i si bal tak lo maw ti hla khan an i si bal bak lo ti si le. Mah cu kum 60 an i um tlinnak puai an tuahnak ahcun interview an tuah hna. Kum 60 nan i umnak nan i um chungah hin nan i si bak lo maw ti le kan i si bak lo ti ti. An khuaruahhar tuk le a nupi kha interview an tuah le ziah kum 60 minung a simi kum 60 chung i um i kum 60 i voi khat zong i sik bal lo cu zeitin hme si? Na thin na hang bal ve lo maw? Nan pa hna na si bal ve lo maw? Sik duh nak hna na nei ve lo maw? Ti an hal le sik duh cu chim hlah, a caan ah a thah i thah bak ka duh caan na um ti. Cu tluk a si ko mi cu ziah nan i sik lo ti le a chim te ka philh khawh lo mi maw? Kan pa hi ti rangcit ke mirang ram rangcit ke maw? A rang a duh tuk mi a si i kha bawi a rak si rangcit a duh tuk mi le rang a uar tuk mi si ti le rangcit zuamnak zong ah hin laksawng rak la bal ti. Mah cu cun kan rak i theihnak si ti, an rak i umnak kha le rangcit zuamnak ah kan rak i thei i cu ahcun kan i um ti le kan i um a thaizing bakin rili kam ah honeymoon kan kal ti. Nu nih chimmi ka philh khawh lomi cu honeymoon kan kal i kan pa nih hin a dawt cemi cu a rang si ti. A dawt cemi cu a rang si i cu a rang he cun rili kam ah kan i chok i a hmai a ka ṭhut ter i ani kha hnu a ṭhut i rang kha pahnih kan i cit ti le kei kha rang cit bal lo kan ti cu a khoi-ka hrawng hrang dek maw ka lam ah khan rang kha a thling za si lai cu ai hlok ti. Rang kha ai hlok tikah khan ka ṭih tuk le ka au ti. Ka pasal cu a ṭum le a rang cu chawnh ti. Nupi ka neih hlan ah khan nangmah hi kan dawt cemmi na si a ti ti. Atu cu nupi ka nei cang le nangmah nakin ka dawt deuhmi cu ka nupi si. Voikhat na lauter ṭhan ahcun warning a ti le voikhat warning a pek ti a rang a rang kha. Kan kal kan kal kan kal le a dawt tuk mi kan kal le tlawmpal ka ka van lamh ṭhan ai hlok ṭhan ti. A ṭum bak le kan pa nih a dawt tuk mi a rang cu pistol ai lak le Ka dawt tukmi voi hnih na lauter. Voi khat warning kan pek cang. Ka caah voi hnih warning um lo ti le pistol a lak le a kah le thi ti. Cu bak cun kai chin chiah mi cu kan pa caah voi hnih warning a um lo ti ka theih peng. Kan i um ka te ah voi khat warning a ka pek cang le. Thah ka duh caan zongah ka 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 ang ti hrimhrim. A warning voi hnih nak kai mi la ti ka phang tuk le kum 60 su kan si lo ti. Zei ruang ah dah nu cheukhat hi pasal le bengh hna nan tuar ve tawn? Pa nih ka thinhang hi holh hlah tiah cun dai cang. De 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 de. Ha kho lo le re na ti cang ahcun nanmah tluk in kan holh kho ve lo cu te. Nanmah tluk in bia kan chim wala kan holh kho lo. Pa nih ka thinhang tiah cun dai cang. Cutiang cu dah seh. Kan bek la cu ka bek ka bek ka bek cu an bek lai te. Nang nang ka bek na ti cu. Kha nu hna an i dawh cemnak ka la maw? Cucaah cu ka chim lengmang mi si. Tahan ah voikhat cu Le panchawng kan hawikom pawl sianginn tang hra he tim rak kai ṭi tawn na te kha chungkhar cio kan van dirh cio hmun dang cio kan van um tikah khan okay. Tahan i ummi vial pali nga te kha ai theimi kha kan van i khawm suat ṭhan le a cheu kha cozah rian ṭuan hna an si ve bora song tuahmi hna an si kei hna thawngṭha chimtu hna ka van si tik kan hawikom neih niam deuh pakua pahra kha rawl kan ei ṭi hna lai tiah kan ti. Hawikom thing i hlamnak tiah tahan ah rawl rawl kan ei ṭi hna la kan ti. Le khualai deuh cem tahan bazar chak i ummi kan hawinu kha le pansawng kan hawinu kha a vapa kha Bible sianginn ah chawng saya ṭuan mi si le khoika inn ah thla rawl kan i hrawm hna hnga ti kan van ceih ah khan anni kha khualai deuh cem si caah khan nanmah inn ah si ko seh kan ti le eh ti. Le kha kha zarhpini rawl hrawm ding kan si tikah khan ning a zan ah khua ka ruahmi cu an inn bak ah rawl kan vai hrawm lai va si kaw kan hawinu kha nu a si le a vapa cu le panchawng mi si lo le kan hawi rak si lo cu mu. Cucaah nu lawng kan chimh i pa kan chimh ve lomi kha a phung si lo ee kai nuam lo ka ti le kan hawipa ka chawnh le rawl kan ei ning kan inn kha kan hawinu lawng kan chim le a vapa kan chim lomi kha kai nuam lo ee ka ti le kan hawinu nih ah si reng tak ti ruah kan thei lo le ti le va chim ṭhan ko si cha ti le ti le kan kal kan va lut bak le kan hawinu nih cun an kan leng ruah lo pi nan rat ti le aw kan thu le na nan pa te um lo maw ti le um lo ti le zia ruah lo pi cun nan rat ti le aw thaizing kip cu rawl ei cu sang la le nan inn rawl einak nih kan hman ding mi kha nangmah lawng kan in chimh le Nan pa kan chimh lomi kan siarem bak lo le kan ra ṭhan ko nan pa chimh ding ah ti le kan hawinu nih ai thawh le keimah nan ka chim ah a za. Lai nu zia cu kha bak kan chungkhar cu keimah nawl si ko. Kan pa tham cu ṭhu ka ti le ṭhu dir ka ti le dir. Lai nu nih kha kha bak kha fim ah kan ruah cu. Thil ti khawh hna kan ruah cu. Thu ka ti le thu, dir dir ka ti le dir, keimah nan chim a za ko cu te ti. Oh, chungkhar i pa te simi cu van chim lo cu kan ti le te te la. Ah, nan ngak chok la lo zan le lo la loi ko. Ah ti. Kan hawinu nih ai thawh le. Ka maw chan khat chuah ve i BA zong dih ve. Chan khat chuah ve i va ka nei ve ti nu nih ṭhu ti a ṭhumi dir ti a dirmi duh paoh cu na va va hna i thim cu nan vapa hi a hmuk bak deuh si ko la ti ka va nih a sawh hlah a fim tuk MA si Bible cawng si a si ti ko kan hawinu nih a ti hram mi si cu ka maw ti nan chungkhar i nangmah nawl a si hmanh ah ka va cu ṭhu ka ti ahcun ṭhu dir ka ti ahcun dir ti kha chim ti hlah ti Ka chimmi chin cia. Cu ka chimmi si cu. Nu hna nih Khrihfa chungkhar i kan tuah cem mi cu na fale zong nih hin ka nu nih ka pa hi a upat bak ti thei hna seh. Kan nih cu fale vialte mah lei i hui i na pa cu ti lengmang. Ka chim kha hringtu ka nu nih thong ni le hlei ruah ka thi tak. Ka nu hi thla a cam bak mi. Ka nu le hi believer an si. Ka nu cu ka nu le ka pa cu Mizo holh an thiam. Tiap kha ummi an si caah le pan sawng ka 82 ah kan phan. Thantlang peng Laimi dong thum lawng kan um 82 ah. Mizo sinah an i khawm le cuticun kei hi Baptist ka ngakchia ten Sunday school ka kai. Hol thei lo saknak ah zan khuadei ka nu he lam mi si. Asinain ngai hmanh, ka nu nih hin ka pa ṭhatnak kong fale sinah a chim bal bak lo. Na pa hi cu a ti peng. Ka pa ṭhatnak voi khat zong a chim bal lo. Ka ngakchia te hin ka nu le ka pa bia ni el tawn ka ngaih le ka upat hlan hrimhrim in hi ka zawn ahcun ka nu a palh then ka nu dai nangmah na palh ka ti ko. Ka pa tutan nangmah na palh dai ka ti ko. Ka pa cu ka pa cutin si lo cu tutan cu nangmah na palh cu dai ti le ka pa nih aw si maw ti le a dai cu. Thla a cam deuhmi le a lam deuhmi ka nu tu kha a ka ti ning hme hman lo tuk cu ti peng la la pe peng ko. Crusade ka tuah le ka hong tlung le ka hong tlung bak le tisa van ka tuah le nan crusade tuahnak ah zeidah law tinak in ka nu nih a ka hal a chim cem in tisa van ka tuah pah mak hin na pa a ka nen ning hi cu a ti. Ka pa nennak kong ka chim. A ka sim tuk cang la voi khat cu ka nu ka ti le hawi ti le ka pa a ka nen ning hi cu ti lengmang ka pa chiatnak lawng te na chim lengmang. Ka pa nih ṭhatnak nei ve lo maw ka ti. A nei ve la hme te minung hme si cu ti. Zia na ka hal ti lo aw. Ka pa ṭhatnak voi khat na ka chim bal lo le. Ka pa santlaih lo nak ka pa ṭhat lo nak lawng te na chim le. Ka pa nih ṭhatnak a nei rua lo ka ti hme te ka ti le. A ka zoh a ka zoh le nang hi cu nai phun dang. Na ngakchiat lei na pa lei ah na ṭang. Ruat man. A si lo cu a ti mi si. Chungkhar ah nu bik nih a thuam thil ca ai dawh bikmi le a ṭha bikmi cu tangdor tein nun si Pathian min thangṭhat siseh. Kan nu nih nai ah upeng te hawi ka ti le na um lo kara kan Khrihfabu pawl kan leng le nu upa na ṭuan ve la nan fale an choih tlah pah ve ko cang le an ti le a ti le ṭuan hlah ka ti. Ziah nu pa ṭuan cu na duh lo ti le ah a ṭuan tun tampi ko ti le rak duh pah ve si lai cu an hmai ka khap pah hna lo le a khap ko hna ka ti ka capo mi silo khap ko hna ka ti nang na rian cu ka ti khual ka tlawng ni na rian cu nihin ni tiang na fale Bible ca na relpi mi hna le zan ah thla na cam mi te le Pathian rian na ṭuan si ka ti. Na hermi paoh cu ka si khawh tawk in ka chiahpiak lai ka ti. Cucaah cun nang na rian cu Pathian rian na ṭuanmi cu nu upa si lai lo ka ti. Na fale te hi ṭha tein zoh hna. Cucu Pathian rian na ṭuanmi si ko. Ti le. A zia thla nu upa ṭuan cu na duh pah lo le ti lo. Ka duh lo si lo. Ṭuan tu num lo ahcun na ṭuan te lai. An tam tuk ka ti nangmah lo. A zei thla na uar pah lo rengreng le ti lo. Na ṭuan la le. Nan uniform cawknak zong ka nei lai lo ka ti. Ka capo mi si lo. Nan nubu uniform hi lai thil lo te si hoi cang ko. Ting sarih man ting riat man si la la. Voi khat acting song piah lai ah pakhat nan i thleng hoi la la. Kan cawk piak kho la lo ka ti. La ka ti mi cu zei cuti si ahcun kan ra ṭhan te la an ti le an ra ta te ti le aw upeng nih a siang lo ra te ko ka ti ko. Ṭuan tu an va um lo i san na tlaih si le na ṭuan te ko lan ta tu cu a duhmi an tam tuk. Thim lo hmanh thin hang min tam tuk kha ka ti. An in thim la le na ṭuan la le ka theih ciami ka chim la ka ti le zei ti le chung ṭuan ah rawl nan chum la le pakhat le pakhat bia nan i el la le mi kong nan cei la le nang nih ani cu an ti ani nih an ti an ti la le kha leng lei na piat na kha inn chungah na hong luhpi la le cutin cutin ani nih a ka ti na ti la le na thinhan na kha na ka chim la le na nu bu ṭuan ruah kan mah nupa lam kan el la ka ti. Ka capo mi si lo cu. A nu pa ṭuan kha a sual le sual lo ka ti mi si lo. Chungkhar nih kan tuah dingmi thil hi theih ding si cu. Kei ka chuak nang upa na ṭuan na chuak ve ahcun Khrihfabu rian na va ṭuan ngai hmanh ah na fale he hnok bur in na um ahcun ka lawi la le inn hnok ahcun ka thinhang te ko la cu ti ko. Cu ṭha te ka chimmi si. Kannih cu Lai lei hlan lio la bang cu acting song cawn hei ti. Acting song nu nih um bak lo mi. Chunglei zong i lawmhnak zong um bak lo. Mi hmai i va kun i ti. Thlarau tlau pakhat zong kawl lo i hlan i ka kawl ca hei kawl ve thlu. A Carson gospel team e hei ti van lo gospel team e hei ti. Bek bai vei ve patling pi inn le lo chuah tak i va kal. Kan acting song pia hi ka chim ka huam ti lo ve. Pakhat van thutter pakhat nih van thawh hei ti. Pakhat hmai ah van chuahter pakhat nih voi thum van hel hei ti. Nun zong hi pakhat zong um lo. Tuah ti hlah u, tuah ti hlah u ka ti le ka chak lam le pinkhung ji pa nih siapeng ka rem bak ve lo kha bantuk kha doh doh thluahmah ral tha tein chim an in soisel ahcun van ka chim kha ruang ahcun na ca ka dir peng kuttum he rak hua tuk vel acting song cu ka pa zei rua dah nang cu acting song cu na huat ve reng reng le ka ti le ka huat la te kan nupi le thlan hi an cawng nau um a ka sim tuk cang cu te zei chuahpi lo ding mi acting song kan cawng ti a thla thlai bak chungkhar hnok em em hi chia kanmah le kan ṭuanvo te kha um cu timi si anu pa ṭuan ka soi mi si lo cu cucaah kan theih peng dingmi cu ti kha cu ti a si ahcun ti cu Khrihfa nu a simi a thuam ai dawh cemmi cu ama pa tangah ai tangdor ten um i chungkhar kha ṭha ten a zohkhenh ahcun cucu Khrihfa nu a simi a thil thuam ah ai dawh bikmi a si. Pathian min thangṭhat siseh. 25 nak Vale hna Khrih nih Khrihfabu cu a dawt i a nunnak a pek bantukin nannih zong nih nan nupile kha nan dawt hna awk a si. Khrihfabu cu ti in thiang tein a ṭawl hnuah Pathian sinah a bia in a pek kha. Vale hna ti chungkhar pa bik nih a neih dingmi lungput a tuah dingmi a rian cu a ti cu. Vale hna Khrih nih Khrihfabu cu a dawt i a nunnak kha a pek bantukin nannih zong nih nan nupi le kha nan dawt hna awk a si. Pathian min thangṭhat siseh. Chungkhar pa bik cu kan palh tawnmi cu mu chungkhar ah pa hi a lu kan si ti kan hmang cu. Chungkhar kan dir tikah hin pa hi a lu kan si lo. Chungkhar ah hin ti pa cu a foundation a si awk si ti. Pathian min thangṭhat siseh. Khrihfabu i a foundation ci Khrih si cu. Cucaah Khrih hmuhsaktu a simi pa hi chungkhar ah a foundation a si awk a si. Inn hi mu fek te a dir khawhnak hnga ding caah a ṭha bikmi a biapi bikmi cu a foundation cu. Kan nih cu lusi kan i cuh ciammam. USA ka tlawn lio ah ka hawipa nih a inn zuar a duh i an coka lei kam khin a kak i cucu an nih ram kan ti cu duh paoh in mah inn zong cu zuar khawh si lo caah real estate in timi inn zuar puaisa kan hei ti lai cu kan fek khawh nakhnga a zen pawl sinah khan a chim i an rak zoh i na inn hi a kah caah tahchunhnak ah ting hnih le sawm nga man si hmanh sehlaw a kahmi hi a foundation a ṭhat lo ruangah a si ahcun zuar khawh a si lai lo i an ti. Engineering nih an zoh hmasa lai ti si. Engineering pawl nih an zoh i a foundation ruang i a cung a kakmi a si ahcun rep a ngah lo ti si. A thinphang tuk i chungkhar thla kan camnak ah thlacam a cah i a thaizing an rai an van zo engineering pawl nih a foundation a ṭha ko ti si. A foundation a ṭhat ko caah hi a kakmi hi cu bauh u law a thar in tuah un ti le an tuahter hna le ma cu zah na hauh khawh ti an ti. Inn hi mu a cunglei kahnak in ṭihnung deuh a foundation. Khrihfa chungkhar ah hin mu a biapi bak mi hi pa kan si. Pathian min thangṭhat siseh. Laimi Khrihfa lak ah ka ngaih a chiat cem tawn mi cu nu nih fale kha hui riangmang in khuk bil in na pa zu a din ti nak hnga lo thla kan cam lai an ti mi ka theih ah kan dawh ngaihchiat ka celh lo cu. Pa hi chungkhar i a foundation kan si ahcun a zeizong te hi pa ah ai ṭhum vai awk a si ti. Pathian min thangṭhat si ko seh. Na nupi hmanh kha nangmah ruangah a fim deuh awk a si. Cucaah cun a chim lengmang mi si. Vale hna ti Khrih nih Khrihfabu cu a dawt i a nunnak a pek bantukin nannih zong nih nan nupi le kha nan dawt hna awk a si. Adam nih a nupi cu amah pum a dawt tluk tein Khrih zong nih Khrihfabu kha a dawt ti. Cucaah pa cu Khrih hmanthlak an si caah Khrih nih Khrihfabu a dawt i a nunnak tiang a hrawmh i a pum a si bantukin pa zong nih amah a pum a simi a nupi kha a dawt bak awk a si. Pathian min thangṭhat siseh. Kanmah nupi kong chim ah ka ruat siang hlah u law chungkhar kong ka chim cah mu. Kan nu nih kan hung ka chim kha upeng zeitik lio caan te khan men na rak ka dawt ti. Kan dawt lio caan ka thei lo e ka ti lai. Buai ai tim ko. Le ka ti mi cu zeitik lio caan i kan dawt le dawt lo kha ka hal duh hlah ka ti. Kan ṭhit le ka nupi na si. Ka thih tiang kan dawt lai ka ti. Dawt ding in dawh kan ṭhit cu ka ti. Ka tlamtlin lo ah teh ti. Na tlamtlin lo zongah kan ṭhit cang caah na tlamtlin lo nak zong ka cohlan ka ti. Cucaah kan dawt bak lai ka ti le biatak maw ti le biatak ti le kai lawm ti le. Asi ahcun na na ka dawtnak cu zei bantuk dawtnak thla si ti le sungphiat chiat dawtnak ka ti. Dawt ding ka sungphiat cang caah kan dawt lai ka ti. Ka capo si lo cu. Nai tlak ruang i dawt a si ahcun zingka ka lung na ka ton la le zanlei na ka tong hlei lai lo ka ti. Ka tong lai lo cu. Voikhat labang cu ca maw va rel ve thei hlah kum thar zing ah upeng ti le hawi ka ti le catlap rang pahnih kan lak la ti. Na zia i nai rep ding ka duhmi vialte ka ṭial lai ti. A pin bak ve cang ka cu. Ai khoi ka ca maw Facebook na maw va rel hnga thei hlah mu. Ka cu bantuk ca zong ca rel ka zu. A zi te na va theih ve hnga. Kum thar zing ah ka zia i a rem lomi rem ding i a ka duhmi vialte kha catlap ah ka ṭial viar lai ti. Le catlap nai lak ve la le ka zia i rem ding na duhmi na ṭial viar ve la le kan i thleng la ti kha. Ṭha ngai mi lo ti. Nai biatak maw ka ti le biatak ti. Kha catlap rang i lak law ka ti. Catlap rang i lak law ṭial ka ti. Ṭial law na ṭial dih tikah hong ka pe hong ka pe te ka ti. Na ṭial ve lai lo maw ti le ka ṭial ve lai lo ka ti. Zia a ti le ka ṭial zongah nai remh thlu kho hlei lai lo le. Na palh hlan in na palh zongah kan ngaihthiam cia la ka ti. Nai remh dingmi pakhat man kan chim lai lo le na va palh zongah kan ngaihthiam cia lai le na ka pekmi zat in kai remh khawh tawk kai remh lai. A dihlak cun ai remh thlu lai tiah ruahchannak nei fawn hlah ka ti. Kha van ṭial ka ti le ko seh keimah lawng ṭial cu ka ṭial ngam ve lai lo ti. Ruat hmanh. Dawt a tlak lio caan lawng i kan i dawt ahcun kan tlak caan hi a tawi tuk. Sungphiat chiat in kan ṭhit kan dawt ka timi cu ka capo si lo cu. Ka nupi a si ruangah an ṭhatnak lawng si lo cu, an ṭhat lonak zong ṭhit chin hau cu. Kha cucaah ti nu nih an duh cemmi cu dawt si. A herhmi chaw le va vialte zong pe dih hmanh law mayeng nge nai tak ai lawm hlei lai lo. Kan nih Laimi cu ka zoh tawn nu le va zong i auh bal huaha lo. Atu hi ka tlun bak in kanmah Kharson ah hin thok colh ding ka si lai. Atu Efesa hi na kan cawnpiak lan ti lai. Nikum ah khan kan cawnpiak hna le nu le va zeitin thlan an i auh tiah ka hal hna le kan chat chairman kha ka pa ka nu nih zeitin thlan auh tawn ka ti le ah ka au bal lo ti. Silo e bia hna nan i ruah lai hen zei ti thla an auh tawn ka ti bia hme te ka ti le a ka au bal lo mi cu ti. A cu cu tu le fa zong nei viar sam a ka au bal lo ti cu ti le a capo ah ka ruah cu kan van i din bak le an nu cu ka nu ka pa cu na au bal tak lo maw ti le au hlah. Zeitin mi au lo cun bia hna nan i ruah ka ti le bia ka ruah duh ahcun ka va kal le vei aw ka ti le aw a rak ti ve ko. Laimi chungkhar nu kha ruah har tak tak. Khom kal zong i pakhat lam kawi kawi nih hrawng kal hmasa hai ti. Kan i zoh bak khi kan chungkhar sin a fiang bak. Dr. Hre Kio te nupa hi Mirang nu nan cawng le mu. Mirang ram sa to an ni cu darling te ni au cu. Darling te ni au le. Bible ca Falam Bible ca a leh lio i an nu le khua va kul ah khan darling ti an au kha. An khua pitar nu pakhat nih nupi le khua pitar nu pakhat amin a rel an ti le. Bible ca hal a duh le va kal le Dr. Hre Kio cu darling a ti. Bible ca pakhat te ka lo sut ding maw? Ai ti ti. Oh, ka hal ko lo, darling ti lo zong ah auh khawh ka si ko lai e ti le. Ziah na min si lo ma? Ai ti. An se mirang te hna khi zingkan thawh bak kan do nu le va bak khi darling ti cu. I miss you, I love you an ti cu. Kan ni cu hey. Khom kan kal pa zong kal lai hlam an van i sik hei ti ding phun rum rum. Ka ruah har tak tak. Sailo nu le pa kha an theih hna maw? Ka don rak som bal kha ka rat hmasa zong ah. An khi chungkhar dawtnak kong ah atlit bak ak ruah ve mi hna an si. Sailo pa nih ca tial mi ka philh khawh lo mi te cu. Chungkhar chungkhar dawtnak ti ma si a rak tial mi cu ka rel mi si. USA a rak phak ah khan ani kha Sailo te nufa kha Aizawl an rak um i rak la kho colh ve hna lo cu mu. Cucu zingka ka thawh bak khin Mirang pawl cu an nupi le bak kha darling, I miss you, I love you an ti le kut an tlai lengmang ko ti. Ka zoh le Mirang pawl hi dong ma cucu nungak tlangval zong si ti lo mi. Tar mu zong i darling i ti kan dawt ti lengmang cu herh ti phun ka rak ruah ti ka phak ka cun. An chungkhar nuva an i dawt ning ka zoh te ka hngar tuk hna ti. Kei le Sailo te nufa ka la kho tuk hna lo le Aizawl ah an um ti. Ka ruat le ka ngai tuk hna le. Aw Pathian thawng te an lak khawh caan cu um ve te la le. Ka dawt tuk cang hna lai e ka ti le. Phone ka chawnh hna ti. Lan lio tu bantuk in phone cha tha hlah ko phone chawnh a har tuk ti. Landline cun ka van chawnh bak lai Sailo nu nih tlaih ti. Hello Sailo nu si maw ka ti le si ti le Sailo pa dawh ka si hi aw kan dawt tuk aw ka ti le a lau ti. Ka ti bal bak lo mi mirang nun ka van cawn in ka nun kai thleng thei lo a lau le biar maw na rit a ka ti. Zeitik ah me Sailo nu hi kan dawt ka ti ti ka van tuak tikah khan a nungak lio ka helh lio i kan dawt ka ti pin kha kan i um hnu ka chim ka thei bak ti lo kai ngaihchih tuk le phone in kan dawt tuk ho ka ti le pung hman lo ah ka ruat ti. Ruat hmanh. A ngai ngai te tiah cun mu rampi a buai zongah Khrihfabu kan i nuamh ahcun a nuam deuh rih. Ka lai rampi a buai hmanh ah Khrihfabu hi chungkhar khat bantuk i khuasami kan si caah rampi a buai hmanh ah Khrihfabu kan i rem i kan i dawt ahcun a nuam ngai rih cu. Khrihfabu ah piahtana a um tuk hmanh ah chungkhar kan i dawt ahcun a nuam rih. Pathian min thangṭhat siseh. Biakinn tham cu zarh khat voikhat pei na rat ko lai cu. Chungkhar cu nifatin kan umnak si. Cucaah cun a chim cu pa zong nih hin ti cu a rian bik pa nih Khrihfa nu nih a thuam ṭha bik cu Khrih nih Khrihfabu kha a dawt bantuk tein pa nih a nupi zong kha a dawt ve lai e. 28nak Pathian nih oh, sorry pa nih an nupi le cu anmah pum an i dawt bantukin an dawt hna awk a si. A nupi a dawmi pa cu amah le amah ai dawt a si ko. Ahohmanh nih mah pum kha an hua bal lo. Khrih nih Khrihfabu kha a cawm, a zoh, a khenh bantukin Ahohmanh nih a pum cu a zoh a khenh i a cawm ve. Kannih cu a pum nge cu kan si. Cathiang nih a ti bangin hi ruangah hin pa nih a nu le pa kha a kaltak hna lai i a nupi he khan an i komh lai i an pahnih in pum khat an si cang lai. Hi cathiang bia nih hin a langhtermi biatak a um i aw hi te hi holh dang ah biathli timi si mu. Kan Lai holh i biatak a timi te kha Kawl Bible ah khan i aya di ka alun net ne to aya phit i ti lai mu. Pa nih a nu le pa a kaltak lai, a nupi he pumkhat an si lai timi nih hin a langhter duhmi, a chim duhmi biathli a um ti. Mirang ah na rel sia cun Mirang ah khan the mystery ti lai mu. Kha hi cathiang nih hin ti a langhtermi biathli a um i cucu zeidah a si tiah cun Khrih le Khrihfabu kong kha a si tiah kan hngalh. Asinain kha nannih kong zongah hman khawh a si ve. Vale nih nan nupi le cu nan pum nan i dawt bantukin nan dawt hna lai i nupi le nih nan vale cu nan hmaizah hna lai. Pathian min thang si ko seh. Nupi fim nih cun vok a zuat a zuat a zuat i vok a zuar lai hmanh ah an pa ai thlak bat lo hmanh ah mi nih an vok hmanh an van hal hna tikah cucaah nan siang maw an ti ah khin kan pa hna kha van chimh ve la le an ti cu. An va chim lo ding hmanh ah khin daw chungkhar pa an si khan thei le kan pa hna kha van chimh ve la le aw chungkhar lu bik si le an ti ciar cu. An nih cu ka vok hei ti le kan nu he kan um ka ta hana kal le ka vok rawl rak rak ka pek piak te o ti e va kal ka ti ka pe nai sai lu thinlung ka chui de thinlung ka chui la mui le hang la a vok cu ka vok ti cha a vok cu mu an ngek ning hi kharu a har su rawl pek lo nan hana che he a phak bak hong zai thluahmah cang na thinlung chui la che ka ti la yo ka vok cu rawl na pek lo ti lo aw na vok cu ka pek zongah ka ca ṭhahnem ve lo mi cu na zuar zongah si na vok cu dangmah ten nai pek ko ko ti ka thi ka chim kan ruat hmanh kan lungput hrimhrim khi ka vok ti le ka dum hei ti le fale hna hi chim an van ngaih deuh ah khin ka fa khi zoh hmanh kan hei ti chim an ngaih lo te pale na fa khi va dawi chim an ngaih lo paoh le na fa na hei ti lo chim ngaih deuh paoh le ka fa na hei ti tawn lo pum khat an si ti cu. Australia tu hi um le Dr. CK No Chu me nau pa Joshua kan ti le ka kawi chu ko keimah hlan ah nupi ṭhi cu mu nupi ṭhi le a nupi ṭhi cu a ka sor ve si lai cu a kawi cu ka si le a thaizing ah innleng kan ṭhu hna le nitlang kan to hna le pahnih an si ti lo pakhat an si cang timi kha ai chin chia tuk le a keng a thak le an nu kha kan nu ti le hawi ti le kan keng a thak hi te um ziar kha cu kan keng thul her lo cu kha ti le ti ding na nei ve lo le si ko ce ka ti pa tor pa nih pahnih si lo pakhat ti kha na keng ka keng ti lo kan keng a thak ti. Khrihfa nun kan timi taktak khoi kan dah ai thok lai ti cun ti chungkhar in si lai ti. Pathian min thangṭhat siseh. Kha mirang hna khi mu kum 18 cun inn dang chuah an ti cu mu. Asinain ṭha te chungkhar a zohkhenh mi nih khin kum 18 tiang kha an nu le an pa nih fale kha ṭha te an cawnpiak le kum 18 hnu inn dang an chuah zong an siaherh ti lo. Kum 18 ah khan dawh siaherh ti lo ding an cawnpiak khawh hna cu. Na fa kum 20 a si hnu zong i kum 30 a si hnu zong i amah lawng ka sei lo na ti lengmang ahcun zai sei chia ding thlak an pei dang mah nih training na rak pek lo cu. A biapi hi. Australia USA ka kal le kan fale pawl hi Laimi cu fale ruah ramdang kan kal ti le hrokhrol lo te sianginn ṭha deuh kai ter zong an tim lo lam neihnak cem a don olnak cem aman ai deng cem an ti le ka van hlat ciamam cu RC sianginn an chia ko hna. Seven Day siang hna an chia ciamam na le an ngakchia ten an siama ten an cawnpiak hna le thlacam zong hi ti rumra ti hlah an chim kho bak ti hna lo. Voksa an van ei bak le a fanu nih ka nu hel ah na tla la a chim le zong a duh ti lo te. Cu ka chimmi si cu chungkhar a foundation a ṭhat paoh ahcun nai zong ka chim kha ka nolh lai. Chungkhar a foundation a ṭhat paoh ahcun a chityi ruangah maw sipuaize pakhat khat ruangah maw mino a sinak in sual lam zul ve tawn hmanh sehlaw a tlau thai hrimhrim lai lo. Pathian min thangṭhat siseh. Cucu to ho Paul nih a chim lengmang mi si cu. Kha a chia cun dal ruknak a dang ka chim lai lo i thlarau ralthuam te ka van chim lai i teinak kan hmuh khawh nak hnga ding ca ti thlarau ralthuam tling kha i hruk law ti mu a cung te kha ka van peh ta rih lai. Cucaah zeiti ngakchia hna nan nu le nan pa bia ngai hna u. Cucu Khrihfa rian a si a hmaanmi thil zong a si caah nan tuah awk a si. Na nu le na pa upat hna ti hi nawlbia hmasa bik a si i cuti na tuah ahcun na ca a ṭha lai i ram chungah saupi na nung lai tiah chap chih a si. Nu le pa hna nan fale kha an thin hung seh tiin ti hna hlah u. Khrihfa ziaza cawnpiaknak tu khan ṭhanter u. Hihi Efesa cauk ka ṭialmi ah khan fiang deuh in ka hrilhfiah i caan um lo caah tawte ka chim ta lai i nan fale kha ti cu an thin hung seh tiin maw ti hna hlah u cih timi a holh hram nih a chim duhmi hi ti si. Tahchunhnak ah unau ngakchia pahnih an um. Pakhat rian na fial i a u deuh rian na fial maw a nau deuh rian na fial maw an ngakchia lio ti na lung an ton lo tikah na u cu ka daw lo e hei ti bantuk, nangmah kan dawt e ti a nau deuh pom hei ti bantuk mu, na u hi cu upat tuk zongah zeihmanh si te lai lo e, nupa chim ngai lo ti phun kha ti hrimhrim la u a timi si. Ngakchia an chia le ṭha thleidannak a tlin rih lo caah khati nan tinak nih khan dawt lo deuh a sia ai ruah thai lai i lungdonghnak hna a hman sual lai tiah thimi si cu kha kha kong lan lai i a si ahcun ti kan dohmi hna ral hi ti hmuh khawhmi ral a si lo caah ral teinak dingah hin Pathian ral thuam tling cu i hruk u timi si. Raldohnak kong chim ahcun tampi chim hau lo kan ruah lai. Nihin ni kan ram zongah zeidah kan au peng? Kan ralthuam ai thlau tuk ee ti si ko cu ta. Hriamnam kan cawkpiak u law. Ral teinak dingah a ṭha cemmi cu hriamnam a si ve. Cu bantukin thlarau ral kan dohnak ah hin ti a ṭhawng tukmi Satan ral kan doh ve lio ah hin a ti minung ral si lo cu van le vulei karlak i sual ṭhawnnak vulei Pathian a si vemi Satan ral nan dohnak ah hin tlu lengmang le sawn lengmang loin ral nan tei khawhnak hnga ding caah cun Pathian nih an pekmi hna thlarau ral thuam thli kha i hruk u. Pathian min thangṭhat siseh. Cu ti a si ahcun thlarau ral thuam tling cu zei kha ka va chim lai. Hleilinak ka lan colh cang lai kan caan sau lai caah. Cucaah timhcia tein dir u. Nan taisawm caah biatak kha fek tein i sawm u. Pathian min thangṭhat siseh. Nan tluknak hnga lo ding caah ti ralthuam caah a ṭha bikmi pakhat cu nan taisawm caah biatak kha i sawm u. Ralkap taisawm cu siṭal ah na sawm si lo cu. Ka bawng bia tolh sual lai ti na sawm si lo cu kanmah bantukin. Ralkap taisawm cu taisawm nganpi an i sawm i bom tiang, zen tiang, kuan tiang, ti tiang, chuncaw tiang a herhmi thlai khawhnak ding ca a herh caah an taisawm kha a biapit tuk caah zumtu nih Satan ral kan dohnak dingah kan tlukrilh lengmang nak hnga lo pakhatnak ah biatak kha taisawm ah i sawm. Pathian min thangṭhat siseh. Kannih cu Pathian bia hi kan tlaihchan lo tuk. Khoi rel u kan ti van rel ve si kan van ti zong kan van thok le Genesis hrawng kan van kau hin ai biakam hlun cu theih har tuk biakam thar na lot mi hei tam ning Mathai hrawng na van rel le vancung pennak cu khualtlawng pa tahchunnak tahchunnak lawngte rom Thlarau he zong bia zong i ruah man. A thawt a thawt nam zong thei hlah. Hmai nih thum na van rel ah khan phone in chawnh le na Bible cu na hei hlon le na chon. Zumtu ral kan teinak ding kan tluk sawtnak hnga lo ding caah taisawm bantuk i kan i sawm dingmi cu biatak siseh ti. Pathian min thangṭhat siseh. Na zong ka chim kha na fale zong hi biatak chim hna. Na thiam tawk tein khamnak kong zong chim hna. Kan hawipa nih pakhat pakhat pa nih a fa he cawnpiak ve tawn ti. Pathian hi ṭih, Ka pa Pathian cu zei a si? Zeizong vialte sertu Pathian si nangmah zong Pathian nih an ser ti le chim lengmang le zeizong vialte Pathian nih ser ti cu chim lengmang ko. Ruah lo pin ruah sul le rial a tla ti. A fapa te nih rial hmu lak le ka pa mah he zei ti le rial ti le ho nih thla ser ti le mi hrut Pathian nih ser ka ti kha ti le khoika thla chia ti le van ah zeitin thla van ah rial cu an um kho ti le a pa nih thei ti lo le an um kho lo le men hong tlak hi num kho lo men hong tlak hi ti ti kan nih cu kan fale Bible cang kan hei chiah ter na kan mah le pakhat zong bai ha tung lo Thluachuah hmuhnak hi mu Bible nih chimi te kan chim la. Joshua sinah zeiti Joshua dal kha ca rian ah ti. Ṭih hlah ral ṭha tein um ko ti. Moses sinah ka pekmi ka phungbia nih khan na ka chuah tak hlah seh ti. Ke ah vor ah na pial tak lo hi ti cu. A chu na zan in na ruah ahcun a ti cu. Khakha mirang holh ah meditate a ti mu. Na ruah lai i na ka bakin na chim lai ti. Pathian bia ruah i ka bak i chim na hi thluachuahnak si ti Pathian min thangṭhat siseh. Sama zei ti rih hoi mi ṭhalo hna khuakhan hna ai tel lo i misual mi hna lam zong a zul lo i Pathian an i sawmi hna sinah a ṭhu lomi cu mi thluachuak an si. An i lawmhnak cu Bawipa nawlbia tu ah khan a si i cu a nawlbia cu a chun a zan in an ruah. Pathian min thangṭhat siseh. Na ka hin Pathian ṭhatnak tampi in chim. Na co lai. Na chungah Pathian bia hi tampi in rawn. A ṭhawnnak na teh lai. Kan nih cu kan zawtnak chim kan thiam tuk. Atu bantuk thaizing nan i zohter dingmi kha Korea pawl Kaliu an an ra bal cu. Alaki pia cu si ko ai pia mi an tam tuk le hol le tu ni ting ti lo. Kan hawipa nih sia peng na crusade lio si dan nangmah as kho bak lo kan ba tuk cang ti le hol le van ka sawm. Ka chim hna le a zanlei cu va kal ve ko an ti le zanlei cawnnak kan i din le ka va leh piak. Crusade ka rak tuah tawnnak taya kung nu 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 upa kha rak um ve ko. Cia pek nangmah nih mu na na ka leh piak la ti le o a cu tluk kai lom le a cu tluk ka van that cu ti le zia ka ti le a dik thliar ten ka zawnnak ka chim la le mirang pa sinah a sining ten na ka leh piak la ti o ka thiam tawk ten te kan leh piak ko la ka ti le a van thu ciam mam cu ka ruh le ka tit karlak ah hin ka vun karlak ah hin khuasik hi a vak le ti Laimi zawtnak kong chim kan thiam ning a mirang holh i van leh ding kha a ruah awk ba ka thei ka rap cheu hi kik sir siar phun khin a um ka lei hi a lum bantuk ka lubik le bak cu a tlok lai bantuk a ti ka mirang holh thiam cang a daih lo hrim ka ngaih ko ka ti ka hin a van ka hrawn na ka pang ka hua ti ka ke ka ka ke dil khi a dihlak si loin a cheu thum cheu khat a fak ti a zaw tak a van chim tak tak ka ngai a sau tuk cang eh chim ko a chim la van let ne ti Doctor pa nih zeitin thla ti ti le a lu na ke tiang hi a dihlak na fak ti le si maw ti le aw ti le na chim maw ti le chim ti le ziah kha vialte ka chim mi kha na van leh khawh colh maw na thiam ko e aw ka leh dih ka ti le zeitin thla na leh ka ti a lu na ke tiang a fak dih ka ti ka ti le ka vun le ka ti karlak i khi ka vak ka ti mi cu te a ti le mirang holh a um lo ka ti kan nih cu kan zawtnak kong chim kan thiam na lungretheihnak kong chim na hei thiam Pathian bia tu hi tampi in chim Pathian ṭhatnak tu kha tampi chin Bible ca hna cia cu ni cun pei na nun cu an ei lai le Satan nih an thluk khawh lai lo cu timi si Temi thar seh kha Tai sawm kha ti. Biatak kha tai sawm cha i sawm u. Cucaah timhcia tein dir u, nan tai sawm ca biatak kha fek tein i sawm u. Nan ṭangphaw caah dinnak kha i benh u. Nan kedenh caah daihnak thawngṭha chim thathawhnak kha i denh u law. Kha nan tai sawm ca ti biatak nan i sawmh hnu ah nan ṭangphaw caah hin dinnak kha i benh u law nan kedenh caah daihnak thawngṭha chim thathawhnak kha nan kedenh siseh a timi si. Na kalnak kip ah a dai lomi hna lakah a daihtertu, ai rem lomi hna inn na va phak zongah a remtertu si dingin Pathian ralthuam kan nih Khrih ralkap nih kan i tenh dingmi cu remdaihnak thawngṭha keden ah i den u. Ralkap keden cu kan thei ti. Hling le so nih a chun khawh lomi style si lo cu. Zeitluk hling le so lungpang la so a kal khomi keden an i den bantukin nan nih zumtu ral nan teinak hnga ding caah nan ralthuam cu daihnak thawngṭha chim thathawhnak kha keden ah hin i den u law Pathian min thang si ko seh. Kan hawipa nih lam hi ral lam hi ral teinak si ti lam ṭhatnak kong a chim ciammam le kan lam ahcun Satan nih thali a kan kah hin a kan kheng kho bak lo ti. Hiti kan ti hin ka le hin a kah le hiti kan ti hin ka le hin a kah lang a kan kheng kho bak lo. Hallelujah thale apa amen an ti lai. Amen ding le men lo ding zong nan thei lo rim. Khoika Bible man a lam mi cu ti nan um le a kap kho hna lo ti pakhat zong um lo cu. Unau ruan hman hiti va lam sawh sawh hiti kai kheng lo cu. Lakphak kan di le ka ka ti hram ve le cu tluk cun ma Satan cu thal kha a thiam lo ku ti. Cu tluk cun ma kan dohmi Satan hi thal kha a thiam lo ku ti. Kan hawipa nih aw ta hi ti ti bawi ka le ka chu ti. Kan hawipa nih asia cun kan hal la ti le te le hi ti hin in kap selo te ti. Kan ni cu lam kan uar tuk ah hin lam hi ral tei na kan ti. Ral teinak a si lo. Ral nan teinak ding ah cun biatak kha tai somai som u ti. Nan keden ca hin daihnak thawngṭha chim thathawhnak te hna, dinnak te hna i te nan ṭang phaw nan hman Pathian mi thangṭhat siseh. Cuticun zumhnak kha phaw ah hmang u law ti cu. Zumhnak kha phaw ah nan hman ahcun ti Satan nih thal bantukin mei al in an kah hna zongah zumhnak nih a rak kham lai i dinnak kha nan ṭang phaw a si ahcun cu Satan kahnak nih cun an hlanh hna lai lo. Pathian min thangṭhat siseh. Cucu pei ral teinak ca i thuam u law a timi si ko cu. Cun luchin caah khamhnak kha i chin u law Thiang Thlarau nih an pekmi hna vainam caah Pathian bia kha i lak u kha. Hi vialte hi thlacam bu in tuah u law Pathian kha bawmhnak hal u. Thlarau nih an hruai hna ningin zeitik caan paoh ah thla cam u. Hi caah timhcia tein um zungzal u law nan hnabei zeitik hmanh ah dong hlah u. Pathian mi hna caah thla cam zungzal u ti. Atu ka chimmi lukhuh te hna, ṭangphaw te hna le phaw te hna le kedenh te hna ka timi vialte kha khansit ca a si. Kan ral nih an van kan kah i an kan hlanhnak hnga lo kanmah lei pum i runvennak si. A van kan dohtu kan ralpa va thahnak le va teinak ding ah cun ti Pathian biatak kha ti. Thlarau vainam Pathian biatak kha vainam bantuk nih ken u law kha phaw si ti loin a van in dohtu pa na tei khawhnak ding ah cun Pathian biatak kha si. Hallelujah. Cu Pathian bia cu na hawh nan i tlaih ahcun hlen hmangmi hna cawnpiaknak thlichia tilet lakin nan him lai i zei bantuk thlarau ral dohnak zongah nan sung lai lo i nan dirhmun te kha fek te nan hum peng lai i nan tlu nan sawn peng lai lo ee. Cucu ral kan teinak ding caah Bawipa nih a kan pekmi ralthuam si. Kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh. Donghnak hla van siangpahrang fa kan si ti kha kan sa tawn maw? Thiam ko te. Mang te hna lai mu. Hello. Thank.